Me pour la, nou vwar ki pe pase isi lokalman. Dan foutbol, dan match Premier League ki zwe ozordi, i annan Northern Dynamo ek Bosco FC ki'n kit lo draw 0 lo 0. Aksyon Premier League pou kontinyen demen, kot la 5 er edmi Stad Linite, Saint Michel pou zwe kont Red Star Defence Forces. Demen pou osi annan en match beach soccer dan kad konpetisyon knockout, 5 er edmi kot Beach Soccer Arena, Sorry pou zwe kont Sunrise. Me antretan, i annan lekip Lions Saint Lemès ki'n byen demar lig pour bann lekip dezyenm divizyon ouswa Championship One parey i apele konmela. Dan zot premye match yer kont Glacis, sa lekip ti skor de fwa dan sak lanmwatye pour zot fer viktwar konvenkan 4 gol lo 0. Sa lekip baze Les Mamelles i anba gidans nouvo lantrener Nigel Fremino. Le de lekip, Lions Saint Lemès an blan, Glacis, ti pe mazin donn en pli meyer performans konpare avek sezon pase, kot la Lions Saint Lemès ti fini setyenm, tandis ki Glacis dernyen. Letan ou konpar le de lekip, ti annan serten diferans. Glacis in perdi de trwa zwer tel ki Ted Cupidon, Carlos Onésime ki'n al lo loan avek Northern Dynamo, Renick Marie ek Francesco Rocky. Par kont, atakan Mario Agrippine in zwenn zot. De lot kote, in napa gran sanzman dan lekip Lions Saint Lemès, tou zot bann zwer sezon pase i ankor la, me sanzman remarkab i lo kote lantrener, kot la zot in ganny servis ansyen lantrener Saint Louis Tigers ek Red Star Defence Forces, Nigel Fremino. Aparaman ti annan raprosman, Lions Saint Lemès, be ti annan en tim premye divizyon, tou ti annan de raprosman, be letan li met mwan lo son kad teknik bann dimoun ki pou travay, mon pa'n agree pour travay ek zot e mon deside join Lions Saint Lemès. Ti kler ki lekspertiz lantrener Fremino ti pe fer sa diferans pour sa lekip baze Les Mamelles, parski zot ti sa meyer dan sa premye 45 minit, kot la zot ti annan mazorite posesyon e kontrol lo sa match, ki ti donn lendikasyon ki nenport ler zot ti pou ouver skor. Sa premye gol ti vin apre 25 minit zwe, letan Leroy Gorm i pran zoli shot an deor kare ki bat Harry Simeon dan gol Glacis pour fer skor li 1-0. Lions Saint Lemès ti'n kapab double skor 6 minit pli tar, me Jarrell Suzette pou met son shot lo crossbar. Glacis pa ti pe montre ki zot ti anvi sov sa match, zot ti kontinyen reste anba presyon zot oponan, donk pa ti drol vwar zot dan plis problenm letan Lions Saint Lemès i double zot lavans 4 minit avan lafen premye lanmwatye. Ti ankor lo en gran boul an deor kare, sa fwa si skorer ti Bertrand Esparon, ki les skor lafen sa premye 45 minit 2-0 an faver sa lekip baze Les Mamelles. Dan dezyenm lanmwatye, lo komansman Glacis ti sorti en pti pe dan zot lakok, me zot finisyon ti gat tou zot zefor, zis parey isi, lo cross Ivan Selassie, Kenji Lyonnais pa ti kapab fer koneksyon. Me Lions Saint Lemès ti toudswit pran keksoz an men, zot al lo ofansiv, la Suzette, Esparon ek Wesley Esther ti enplike, me Esther pou mal kalkil tou. Depi la, parey premye lanmwatye, sa dezyenm lanmwatye osi ti antyerman pour Lions Saint Lemès. Lo sa aksyon, Marcus Suzette i fer tou byen, me i pou apre met son shot lo keeper Simeon. Sa lekip an blan ti kontinyen pouse pour en trwazyenm gol. Loportinite ti vini dan 61yenm minit, letan zot ganny en free kick lo bout Randolph Sangwa, san gran difikilte, i fer skor li 3-0. 3 minit pli tar, Lions Saint Lemès pou netman an komann, letan zot met en katriyenm gol, ti en zoli zwe lekip, e finisyon ti ankor par Randolph Sangwa, ki fer i met son dezyenm gol dan sa match. Apre, dan dernyen minit letan adisyonnel, Glacis pou vwar zot lantrener pour sa zour, Colin Tirant, ganny kart rouz pour esanz parol avek refri, e zot sitiasyon ti'n kapab agrave segonn avan sa match fini, tousel avek keeper Diane Malbrook pou met son shot drwat lo Simeon, ki les skor final sa match 4-0 an faver Lions Saint Lemès. Nou pa kapab demann plis ki sa. E nou pa'n fer ni okenn test match pandan nou pre-season, be selman ozordi ti vreman byen. En pti pe la, ki ou target avek lekip? Nou target se mont dan premye divizyon, be selman parey ou trouve, bon, pe travay pour nou fer, be selman eski fodre nou sanz mindset bann zwer, sanz mindset tou bann keksoz, nou fer li dan en lot kalite, kot an grandi, an alan nou kapab fer pli byen. Nou reste avek foutbol menm. I annan direkter konpetisyon kot Federasyon Foutbol, Clive Delaurier, ki'n dir ki pour bann match lig, tiket pou ganny vann an deor Barrow Sports Complex, NSC. Bann prosedir reste parey, kot sak tiket pou annan nimero seat lo la, e la tou bann ki vin aste tiket pou bezwen anmenn zot kart idantite pour bann lenformasyon an liny avek bann regilasyon Minister Lasante. Tiket pou ganny vann avan komansman match menm zour. Responsabilite i lo bann klib pour zot vann zot tiket. E nou, nou met bann provizyon ki tiket i ganny vann an deor compound NSC, akoz sa tiket li menm li, i pour sa pas ki pou fer zot antre. Savedir bann dimoun ki spektater ki pe vin regard foutbol, zot tiket lo la i pou annan sa nimero seat ki pou'n fini ganny rekorde letan zot pe aste zot tiket. E letan zot pou'n antre andan, i annan en tes ki pou fer tanperatir, apre pou gete si zot napa okenn sentonm. E from that, zot pou ganny akse avek stadium, ki klib li menm, zot in fer provizyon pour met en dimoun ki pou la konman warden pour met zot dan plas respektif ki zot tiket i koresponn lo la. Selman si i arive ki en home team pa pe kapab vann tiket, then federasyon nou, nou pou antre. Akoz sansan, si napa sa tiket, i pou difisil pour nou kapab fer sa monitoring. E tiket i bezwen ganny vann akoz li menm li ki sa pas ki pou fer spektater kapab antre dan compound NSC. E si i annan bann lekip ki pe ganny difikilte pour zot vann tiket, then federasyon nou pou vann sa tiket pour permet, akoz sansan si tiket pa ganny vann, napa spektater ki pou kapab antre. Savedir parey provizyon ti ganny fer pour tiket vann 2 zour davans parey President's Cup, la tiket pou ganny vann on the day itself ki match pe zwe. Wi, definitivman, akoz pa pou posib pour bann klib. Be si zot santi zot annan zot tiket, si zot santi zot kapab vann. Me selman sa ki enportan, sa liv ki nou pe fer antre bann lenformasyon lo la, ki pe pran non sa dimoun, zot ladres, zot contact number, ki si i ariv okenn sitiasyon kot pour nou kapab donn avek lasante pour fer contact tracing, sa ki enportan, se sa bann record ki ganny retenir e i ganny met avek federasyon apre. Mersi. Mersi. Mersi bokou. E pour match Premier League demen ant Saint Michel ek Red Star Defence Forces, tiket pou konmans vann apartir 3h30 ziska 5h30 apremidi, parey in ganny fer resorti, e sa pou deor anba Rose Sports Complex, Roche Caiman. Dan volleyball, Nouvo Veni Neo Girls i byen demar konpetisyon pour Lakoup Land Marine. Yer zot pase devan Airwaves Sisters 3 set lo 0, set skor 25-11, 25-16 e 26-24. Pour lekip Neo Girls, nouvo dan volleyball fanm Sesel, e zot osi fer konplet sa lekip Neo dan volleyball Sesel, vedir dan tou divizyon konmela i annan en Neo. Neo Girls i en proze 3 an pase ki nou sipoze realize, nou pa'n realize akoz enn de konplikasyon ki'n arive, selman nou'n deside sa lannen pour nou ouver nou lekip fiy, e mon krwar li la ozordi. Pour Airwaves Sisters ki ti'n fer tonbe Saint Francis Sisters 3 lo 0, ti konnen ki en viktwar ti pou plas zot dan semifinal konpetisyon Lakoup Land Marine. Devan zot ti nouvo veni dan volleyball, me Neo Girls, non i nouvo, me sa bann fiy dan sa lekip in deza dan volleyball. Toudswit, sa lekip an rouz i pran kontrol lo zwe dan sa premye set, 7 lo 1, e pa tarde pour lantrener Jason Bourne trakas en pti pe latet, tre pe pour Airwaves Sisters kapab retourn avek la dan sa rankont kont en lekip, fodre dir resepsyon ti pe mars byen, sirtou atraver zot zwer libero Rachel Samedi. 16 lo 4 la, enposib vwar ki mannyer sa lekip an blan ti pou menm kapab koste e fer en diferans dan sa premye set. Vedir la dan zwe sa lekip an rouz, tou ti pe mars byen, se zot ki ti pe domin laplipar departman, parske dan volleyball, ler ou resepsyon i korek, ou latak i dir pour li menm, 21 lo 9. Ti annan tre pe pour sa lekip an blan kapab ofer la dan sa premye set, e lo latak Clara Lepati ti'n pran 16 minit pour Neo Girls pran sa premye set, 25 lo 11. Dezyenm set, zwe Airwave Sisters pa sanz ditou avek kalite ki zot ti pe vin avek. Zot zwe i kontinyen ranpli avek bann fot ki parler petet i enpardonab. Zot ti'n zis tir dan labarb e met dan moustas, 8 lo 2. Neo Girls trankil dan zot zwe e kalkil byen, met lefikasite e la fer sir ki ler zot devan zot oponan, keksoz i ankor mars byen, 11 lo 2. Dan sa dezyenm set, sa lekip an rouz pou menm fer skor ariv 20 lo 9. Aprezan, Airwaves i kapab dir esey rod en pti pe pwen e petet fer mwens fot pour zot kapab dir retourn en pti pe dan sa zwe, me kantmenm sa, zot ti ankor en pti pe deryer, 23 lo 15. Ankor se Clara Lepati ki fer sir i met son lekip byen dan sa rankont. La, Neo Girls i ale pour pran sa enn set, 25 lo 16. 2 lo 0, se te dan trwazyenm set ki Airwave Sisters i konnen ki bezwen debrouy en pti pe plis si zot anvi reste dan sa konpetisyon oubyen petet fer en lot rezilta alafen. La zot reste lo skor egal ziska 9 partou. La ti'n les dir ki aprezan Airwave ti a pe mazinen ki zwe volleyball dan trwazyenm set ti enn pli byen, me Neo Girls ti'n fini fer danze dan de set oparavan. Dan trwazyenm set, keksoz i ase balanse dan kalite volleyball sa de lekip ki ti a pe vin avek. Pa ti mal pour gete, me kantmenm sa ti enn pli enteresan konpare avek sa lot de set oparavan. 20 lo 16, Airwaves i kontinyen met presyon lo tou kote e toudswit zot mazin esey rod sa set pour fer en diferans. Ler zot koste menm la sa lekip Airwaves, zot deryer par en lekar 2 pwen, 24-22. Airwaves i reste pli dir moman ki Neo Girls i zis mal kalkil tou keksoz la dan sa set. Keksoz i ankor vin pli enteresan parski sa lekip an blan ti'n vin pli determinen, zot menm egaliz skor 24 partou. Donk, en trwazyenm set ki ti kapab la a sa pwen al nenport kote, me tou i tonm byen pour sa lekip an rouz, Neo Girls, ki fer sir ki pa les trwazyenm set kit zot e ni menm rat sa sans pour zot kapab fer en diferans. E la, 26-24, Neo Girls i anmenn doub selebrasyon. Nou ti pe ekspekte en win nou, pa 3-0, pa sitan fasil koumsa. Mon krwar trwazyenm set, bann zwer in tro kontan, in tro pran keksoz pli fasil. Selman, sa ki mon kontan, mon krwar 2 mwan edmi depi ler nou pe train, coach in met lanfaz lo servis. Ozordi ler ou gete, nou'n zet zis kat servis dan en game, mon krwar i siperb. Si nou kontinyen koumsa, mon krwar nou pou vini dousman, dousman. Bokou fot endividyel mon war, selman nou ti kapab fer pli byen. Selman nou ava training, kot nou'n fer mal, nou ava aranze, kot i byen, nou a kontinyen fer. E bann match dan kad sa konpetisyon pour Lakoup Land Marine i kontinyen demen avek en match zonm premye divizyon, 5h15 Palais des Sports, Premium Spikers pou zwe kont Beau Vallon. Dan netball, sa lasosyasyon pe organiz zot tournwa anyel lo Praslin sa Sanmdi. Sa i pour dezyenm konpetisyon ki sa lasosyasyon i organize sa lannen, anvi sa pandemi COVID-19. An tou, sis lekip in konfirm zot partisipasyon e lakonpetisyon pou konmans apartir 9er bomaten lo court Baie Ste Anne. Nou zwenn Chairman Federasyon Netball Sesel, Dorothy Isidore, ki donn plis detay. Annan senk lekip dan lig, nou senk menm ki pe ale, avek sa enn ki lo Praslin i fer sis team. So, mon krwar pour en lazournen nou kapab make it, pour nou kapab zwe sis team pour lo Praslin. Yeah. E mannyer konpetisyon pou deroule? Bon, akoz i en one day tournament, nou deside pour nou fer li en format de pool trwa. So, apre sakenn dan sak pool, i a cross, premye ek dezyenm i a zwe, akoz nou annan premye, dezyenm ek trwazyenm plas. Parey Vita, parey ou konnen avek COVID ki'n tape, so nou ale en pti pe difisil pour nou kalandriye, nou pa'n kapab make it as such, me selman pour Mohan League, nou pa'n kapab fer li ditou. Dan Mohan League ki nou fer, nou fer de round, nou pa'n kapab fer li ditou sa lannen. Nou'n kapab zis fer en konpetisyon, en knockout tournament lo court, nou ti fer anvil. Me selman malerezman nou ti ganny kat team. Me selman apre, nou pa'n kapab, akoz nou pa'n kapab fer sa lig, se akoz ler ki netball i zwe, netball i zwe 4 er edmi lo court. By the time ki ou pe pran bann mezir COVID, check tanperatir and so on, be netball pou fini 7 er. So nou'n war li ki nou pa'n kapab make it pour nou fer sa de round Lig Mohan. Selman nou'n stick avek sa de konpetisyon ki nou'n fer, sa enn la, apre sa Praslin Open ki nou pe look forward to it. Mon prezime avek lagras Bondye, avek si keksoz i mars byen, kekfwa COVID i ava diminye en pti pe by lannen prosenn, akoz nou demar nou bann lig an Mars, parey menm nou konpetisyon lekol, nou pa'n kapab make it. Akoz nou pa'n kapab tous kalandriye lekol avek schedule bann marmay lekol ki'n off, so pour nou al antre dan lekol, i en pti pe difisil. So nou pe mazinen kekfwa avek, parey mon pe dir ou, lagras de Dye, kekfwa tou keksoz i ava tonm an plas, nou kapab fer nou Mohan League, nou de round, apre, so nou kapab kontinyen avek nou Praslin Open, e nou ava al tous lekol. I en pti pe malere selman, so nou bezwen abide to it. Yeah. En pti mesaz, si ou le, la, ki ou annan pour bann lekip ki pou pe partisipe. So, mon konnen parey bann lekip ki pe monte, bann sa senk lekip lo Mahé, marmay pa'n zwe ditou. Mon konnen nou tou nou eksite, nou en pti pe hyper pour zwe. So, mon ti a kontan zis lans en lapel pour nou fer li en fair play competition, nou vini, sa ki win, nou apresye. So, nou make it en lazournen ki vreman, konman mon kapab dir sa, anmizan pour nou tou, e nou desann 5 er edmi, byen lo bato, sa ki gannyen, i gannyen. So, apre lo kote disiplin, mon ti a kontan nou reste netball, nou reste nimero 1. So, parey mon dir, fair play i toultan nimero 1. Se la osi ki mon pou termin Nouvel Sports pour ozordi. Mon a dir ou mersi pour swiv.